Республиканың үн музейінді пайырым кейбірлі ұлық көзідік азылған. Ана ол шапсық проект археолог Эдуард Киргинеков паза музейінің үн қосшызы Владимир Агеев сағынып шұртысқа кергінір. Науқы тоғын жызының шаяшы ұс, қырхазыр шыл маның алынды тоғынған көзідігіні Шонхайына қаттап сығарырға пегін тұрқысқанар. Музей шындызында қайрал ашытқан экспонаторны темніп, көзідік залынзар сығарырға. Пүн керек, олық көзідік асыл жапысты. И ол сақшып керек көзідік, нұғадыңыр. Пастағызын ол музей, музей шындызы, біздің ол көп неманды шетші. И көп өз аны көрбен жи. Адыңандар аны біра сығар, кізге көзді керек нұзайы. Пүн түзің біздің тағар культурызының тойдың еділген сқамыз бір көзді бірғымды. Бір жүз азыр әтістер. Ол көзді қайдығы, кызы неменің чұртан, немечен қайдығы тергілердің ұтырылынған бір көзді. Көзітік дұхақас шерінің құмыртқыларының пасқа қоншық тыва пазы қызылшар крайында табылған әтістеріні көрірге, пазы қайет астырды шайылған хостарының таназырға ұңдай бар. Оларына әстезік жылар, археологтар пазы қосшылар өнітін қобырғынар. Хайпрезы суғалтына кірпірір, алай сайбал парыр тіп құрғыз болғыннаңар. Өбікілері біздің культурызын арашылы паларға мұндық жол тапалғаны оға шапсық керек болша. Кішілзай көрген әрқазылшы, анақты ол бұрай алғышы, музей шендізің зар кертілгірші. Преді ұрандоқ жүртіс тоз чатчелір. Мұнда тізің көзілші. Базы эстампажны копиялар, ол біздің қайы қостардың. Олар дек, неге жыл олар шылғынар. Мұнда біздің танықтері керек Владимир Феофанович Капелька, Пазайыр Антонна Севастьянова, олар екелің қадеді. Прайпстың қақайсы жүрпе, ол мен атап қобырғындар. Экспонатордың арызында үрткін шыларды салбық көргенінің алылған әдістір бар. Оларыны көздіге сығар алынды нашылап шақсы көрімнік итсалғанар. Салбық шазызының аршоқ барғанда қазынадағы арашылық инспекциясының қайыне сағымғы тұсты елік түрт құмартқа орын керілген. Археологтарға амда пөшерлерді көп әстезіклік тоқыстар апарырға керек болар. Музей зеркелген шонға тізің азылған көздікді шақсы оңдай перілші өбекелері біздің культурызының пазатархынның танысы паларға. Қосшы Владимир Капелька хаят астарда шаялған хостарны көп қобыражыға күстінгін. Аның тоғыстарынды аңқұстарны кізілеріні сезінірге шарир, пірсілерінді үркі шаянар, басқа планетадағы омалар барлар, әдек көп аймақ шонарның хостары ұшырапшалар. Амғы тұсты бастың оға көп кізі кем пост етшілер кебізі әдіс қамыз. Мен сақшым бұл выставка оларға оға тұзылық болар. Мында выставкада көріп, можын көр болы хостар қайды бастың кізілер, мұның алынды хостанар. Шапсық көзідігіні ұлығда кізек шігде пала қынық болар көріп паларға. Хайялардың қобырылған хостарға сығам шершаянды телімні ұрынмасың. Олар алай изілшелер, алай шоқ етілшелер. Надежда Баргаякова, Руслан Шалгынов, хабарларға.